Un'àteru incidente mortale in Sardigna est capitadu a ora de sas bator de manzanu eris in su chilòmetru chentedechesete de s'istatale chentutrintunu DCN a s'artària de su bìviu pro Budoni. Sa vìtima est Anatoli Frolov, trintabator annos, ucrainu residente in Terranova, fertu su fizu de dech'annos chi fit biazande in palas. Diat parrer chi s'òmine, pacu prima de s'incidente, apat brigadu chin sa muzere che l'apat fata falare dae sa màchina e siat mòghiu chin su fizu imbucande su caminu a manu contrària. Dae cue a pacu tempus ch'est andadu a supra de unu partitràficu de unu cantieri. A su locu sun suprios sos pompieris de Siniscola chi an dèpiu traballare meda pro che bocare s'òmine dae su mezu. Sos operadores de su chentedecheoto no an pòtiu fàcher nudda pro lu sarvare. Sos sanitàrios an sucursu a su pitzinnu, chi est resessiu a si ch'essire a sa sola dae sa màchina e che l'an jutu a s'ispidale de Terranova ue l'at acatadu sa mama. Sos agentes de sa Politzia Istradale an fatu sos rilievos pro cumprèndere sa dinàmica de s'incidente. Unu de sos problemas malos a isòrbere de sa sanidade sarda abarrat su tempus chi bi cheret pro poder fàghere esames e bìsitas ispecialìsticas. A lu pònnere in craru est s'Agentzia Natzionale pro sos Servìtzios Sanitàrios Regionales, Agenas, in su primu documentu ammaniadu cunsiderende sos datos picados dae sa prataforma noba pro aberguare cantu tempus bi cheret pro bìsitas e esames ispecialìsticos in totu sas regiones italianas. De su cunfrontu intre sos primos ses meses de su duamiza e bintises e su matessi perìodu de s'annu passadu, sos problemas prus importantes si registran in sas listas pro sas primas bìsitas ispecialìsticas. In mèdia, su sistema sanitàriu regionale de Sardigna est resessiu a garantire su tempus màssimu inditadu in sas rezetas de su dutore in su sessantabator pro chentu de sos casos, su chimbe pro chentu in mancu rispetu a su duamiza e bintichimbe. Prus a notu sas bìsitas sinzadas chin prioridade de fàghere intro trinta dies, ue su prus de sas bortas ASL e ispidale resessin a garantire su tempus màssimu petzi a una de tres de sas prenotatziones. Ma sa Sardigna est una de sas regiones chi est resessia a mezorare pro su tempus chi bi cheret a fàghere esames diagnòsticos che a TAC o risonàntzia magnètica, mancari siat semper suta de sa mèdia natzionale. Sas pagellas de Agenas pesan cuntierra polìtica pro sa sanidade. Pro su segretàriu de Forza Italia in Sardigna, Pietro Pittalis, sas listas de isetu in Sardigna sun orrorosas. E tando pedit a sa presidente e assessora interim a sa sanidade Alessandra Todde de si dimìtere. Crìticas fintzas dae Fratelli d'Italia a s'opositzione in Cussizu regionale. La difendet imbetzes su Movimentu Cinque Stelle. Eris sa Todde in auditzione in Commissione Sanidade at presentadu sa delìbera de Giunta chi ponet a cùrrere tres milliones de euro de assignare a sas istruturas privadas pròpriu pro minimare sas listas pro coloscopias, gastroscopias e interventos a sa catarata. Novas de profetu pro s'istàdiu de su Casteddu. Fintzas a s'ùrtimu Comune e sotziedade non fin de acordu pro s'ischema de conventzione chi diat dèpere regulare sos raportos intre pùblicu e privadu in su fràbicu e sa gestione de s'istrutura nova. B'at chèrfiu oras de cunfrontu in Comune e unu traballu mannu de sos legales pro s'ùrtimu nodu galu de isòrbere pro sa bancabilidade de s'operatzione. Eris tres commissiones consiliares permanentes ch'an acabadu s'esame de su documentu ligadu a su pianu econòmicu finantziàriu e como tocat a sa Giunta Zedda. Intro de custa chida diat dèpere arribare sa delìbera chi apedit s'àghidu a su passàgiu in Cussizu Comunale, fortzis dae lunis, cando s'Àula s'at a dèpere pronuntziare pro sa 'e tres bortas in mèritu a sa decrarassione de interesse pùblicu e a s'esercìtziu de su diritu de superficie. Sa prioridade est su fràbicu de su Gigi Riva, ca su Comune non cheret pèrdere s'ocasione de ospitare in Casteddu unas cantas fases a girones de Euro duamiza e trintaduos. Ma pro bi resessire depet rispetare duas iscadèntzias, trasmìtere a sa FIGC intro su trintunu de trìbulas totu sa documentatzione e intro su binti de agustu publicare su bandu internatzionale pro s'afidamentu de sos traballos. Sa FIGC tando at a isseperare su bìndichi de capidanne sas chimbe tzitades italianas pro Euro duamiza e trintaduos e sa Uefa at a ratificare sa detzisione prima die de Santu Gabine. Ch'est colau dae pacu mesunote cando fora de su pronto sucursu de su Brotzu picat focu unu machinàriu e unas cantas tubaduras. Su fumu est arribbau a medas locales de s'istrutura e sos primos a intervènnere sun sos òmines de su servìtziu antincèndiu internu de s'azienda ospedaliera chi poderan sas framas fintzas a cando no arribban sos pompieris de su Cumandu Provinciale de Casteddu chi acabban a ch'istutare su focu Ponen in securesa su locu e avian sa bonìfica. Su calore faghet dannu a sas tubaduras rivestias in gomma e duncas s'allagat una parte de s'istrutura, ma mancu male nemos est abarradu fertu o intossicadu. Su prontu sucursu at sighidu a operare a manera regulare chentza cunsichèntzias pro sos patzientes. S'ipòtesi de sos investigadores est unu cortocircùitu, como an a èssere sos acertamentos tècnicos a l'istabilire chin securesa. In cussos chi in passadu fin sos allògios de sos dipendentes de sa Càmera de Cummèrciu de Nùgoro, como an fatu un'ispàtziu modernu, tecnològicu, acasazadore, dedicadu a s'innovatzione e a su traballu cumpartiu. Si nat Next, chi cheret nàrrere Nùgoro Esperièntzia e Tecnologia. S'ispàtziu nou, promòviu dae sa Càmera de Commèrciu de Nùgoro e gestiu dae Villanova Coworking srl. Next naschit pro pònnere in cullegamentu impresas, professionistas, zòvanos, realtades in pessu naschias, iscolas, universidade, assòtzios culturales e operadores de sa comunicatzione in intro de un'ecosistema apertu, dinàmicu, chi pòmpiat a su benidore. Un'ispàtziu chi in Nùgoro non bi fit e chi, pessande a su campus universitàriu a pacos passos chi at a naschire, a su progetu de s'Einstein Telescope chi, si at a diventare realtade, at a mudare sa tzitade in unu fravile chin sos zòvanos protagonistas.